Ya, tepuk tangan, Ibu. Ada yang setia tabuh, taler topéng, sareng sami niki nggih. Mungkin kita kira kurang titiang yan pamargi. Pamargi lis-lis ring. Sané misuakan mangkin modal napi anu nika pencatatan sampun karya titiang tuntas, sampun jangkep, berangkat, sampun rahina sané mangkin. Nggih, nggih, swadat. Swadat. Nggih. Nggih, semua. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tiang sakadi minakadi menéh swadat. Sané mangkin jagi nyaksi upakara upacara niki sampun mamargi. Tiang aturang suksma. Mangda mugi sareng sami kapaica mapolih karahayuan. Tiang pinaka nyaksi sampun puput niki. Suksma waliang titiang kalah. Inggih, suksma Jero Mesa sané mangkin ring katur kalah ring krian dinas. Usang. Om Swastiastu. Suksma nggih antuk galah niki, titiang dados sakadi mewakili niki, dinas niki, sampun dados titiang nyaksi nyarengin niki acara ngrema, ngekebat daun, nangun ayu, ngebek, nyinuk, bagya plukirti. Bagya plukirti, niki sampun dados ngwasta puput. Nggih, mugi-mugi semeton sareng sami niki, Wisnu Mas, rahajeng rahayu. Nggih, tiang mewakili sakadi niki, tiang matur suksma, lan kirang langkung antuk titiang niki mabaos sareng sami niki, penyungsung lan petugas sami, ampurayang titiang. Nggih, waliang titiang sareng Nggih, suksma majeng ring désa sareng bulan dinas. Kénten malih niki titiang nglebihan ring semeton titiang, Dadia Unesa Manik Mas, kapuanapi antuk santukan karyan iraga niki sampun puput, rahina sané mangkin, Pak Presiden, Presiden. Iraga ngajak nyama, ngajak asah, asih, asuh. Taler majeng ring sekaa gong kirang langkung panyanggrahan titiang mangdané ngampurayang. Wénten sakadi baos, wénten sakadi prilaksana, panyanggra, titiang nunas geng sinampura. Inggih wantah punika, Om Santi Santi Om. Malih katur ring majeng Ratu Pranda, istri, sané sampun raga suci, titiang nunas suksma manah ring sami titiang mewakili semeton titiang sampun antar pamargi karya, angga griya taler terus, mangké wénten sakadi biang-biang, wénten sakadi désak mangku, jero mangku busa, titiang aturang suksma. Nggih. Nggih. Nggih, tiang malih angga griya niki, angga griya sareng sami, goyang banget taler. Terus tiang niki beri sakti, taler atun titiang. Wénten iwang, atur-atur, selalu dengan sana, dengan mana yang rasa. Para titiang nunas sinampura. Nggih, sareng-sareng belajar iki, sampun karya, sampun sampun. Nggih, semua taler sampun prasida nyarengin, nggih. Inggih, suksma dugas, sareng sami titiang. Sareng sami, nggih. Inggih, nggih, titiang aturang titiang niki, nggih, pamargi. Nggih. Terus, jero mangku, lanang istri, keluarga istri sering bingih-bingih. Nggih, terus sampun. Istri, istri terus. Dewi Mayas, Sang Hyang Panca Dewata, Kaki Begawan Citra Gotra, Nini Begawan Citra, Kaki Begawan Penyarikan, Nini Begawan Penyarikan, Kaki Sedar, Nini Sedar, Kaki Penyeneng, Nini Penyeneng. Manusanira angaturaken makebak daun, kebak daun ipun bagya karya pulukit. Mangidep buana, muwil ikang, petik sari anak, bayuning pertiwi. Pisan ka majeng wangi ngremek, ngremek daun, ngremek, nang ayu, nyedek, di dalam rumah. Nggih, terus, majeng persami, nggih. Nggih, kita cepat, tenang. Perlu tu. Jadi waktu. Jadi kan, kan ini mau kompros. Om Tedung Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Wetan, Agara Raja Jagat, Jagat Tribuana, angawé laduhin bumi, angrajakin Prabu Merti, Sukerti ikang jagat. Om Yang Iswara ya namah swaha, sampun mentik ikang bagya pulukit. Pandawanira bangun ayuning Sang Hyang Taler né ring jaba jaba nggih, bangun ring jaba nggih, ring Resi Boma, ring Resi Boma, taler né. Sami niki entos ke sana dukuhan, sareng ring kemulan wénten wangi, yati utawi yati prasde, terus majeng sami ring pinggir-pinggir nggih. Oh, dia duit, oh, duit dia. Dia mentahnya aja. Ring papan, ring